Was er race sur l'épaule. Autrement, on dit pas. Helemaal aan het contact wordt van de dikke man en telefoon ik wil ja, 4. Non, il y en a plusieurs. Il y en a 2, 3. Oh mon Dieu. Les crevettes. Oh, il y a plein de petits. Oh, il y a plein de crevettes. Oh, il y a pas mal. Oh les gars, il y a une sole. Oh les gars, il y a un sol. Oh, elle est belle. Oh mon Dieu, c'est horrible. Non, c'est drôle. Mais tu vas le mettre. Oh, regarde, il y a un mini crabe. Hoe moet je ze nou nemen? Kijk. Oh, oké, on a grandi, regarde. Zijn rug, zijn buik, zijn poten. Wat hebben de meeste dieren achteraan aan hun poep? Anus. Anus, maar bovenop. Een staart.